Beh, sicuramente ho preparato tanto a casa per vincere questa gara e sono arrivato qui tranquillo, e sapevo che ero preparato bene e ho dato il 100%. He worked very hard at home with the coach, and he shoot very Tranquil, peacefully, peaceful. quiet, yeah, Quietly. quietly. When did you start shooting? Tell us about your shooting. E ho iniziato a 13 anni, 6 anni fa. He started at 16, no, 13 years old, at the shooting range of Rome. Who's your coach? Junior coach Sandro, e Pescosolo. Sandro Bellini e Pierluigi Pescosolido. Okay. How did you find the range? The shooting here, shooting here. È molto impegnativo su alcuni piattelli, però ce l'ho messa tutta e appunto è uscito un bel risultato anche in finale. The range is not easy, but difficult for the vision, but he trained very hard, so he win the gold.